Hæ, ég til Nýjana. Ég tala dönsku, ensku og spænsku. Ég læra mörg tungumál, eins og íslensku. Mér finnst það mjög gaman að læra íslensku. Ég tala ekki gott en þá móðurmál mitt ensku, as via ég með Asperger syndrome, en ég reyna að tala sem best sem ég get. Ég þráttur svor alveg gammal. Ég bý í Bandaríkjunum. Ég bý með mamma og kissu minn. Mamma minn Kennedy, hún hjálpar öðru að læra ensku. Ég líka svort kissu. Kissa minn at leva all gomol. Mér finnst mjög gott að læra tungumál. Ég læra að læra tungumál til þess að tala við öðrum. Mér finnst líka gott að ferðast. Ég get ekki hugsa meira til að tala, þá vilt ég tala við þeir. Sena. Bye bye.